Mempercayai barang gaib itu bagi dua. Adakala nyang peugah gaib nyan adalah sesama manusia, adakala nyang peugah gaib nyoe adalah Allah. Marilah geutanyoe ikuti pelajaran nyang biasa setiap watée pertemuan, di antaranya adalah manusia di antara nyang geutaklif oleh hukum, yaitu percaya dan matéh barang nyang gaib. Salah saboh daripada hak ureuëng mukmin, patéh barang nyang jiôh, patéh barang nyang kira-kira gaib. Bahasa Al-Quran, "Yu'minuna bil ghaibi." Jemaah yang terhormat, makna gaib, makna jiôh itu le that ceurak makna. Saboh macam makna gaib geutanyoe hinoe keujadian di luwa nanggroe gaib. Saboh macam gaib jinoe tapeugah 10 thon ukeue barô teujadi gaib. Makna gaib nyan tapeugah hai teurimong lé akai gaib. Ban bandum makna gaib nyan salah satu daripada hak wajéb patéh lé ureuëng mukmin apabila nyang cerita tersebut adalah kata-kata cerita berita pasti. Adapun berita nyang hana musti pasti, posisi patéh ateueh tersebut boleh patéh, boleh han patéh. Jemaah yang terhormat, kesimpulan pertama, saboh berita nyang berita tersebut isi jih adalah jiôh gaib. Peristiwa nyang teujadi umpama di Saudi, tapeugah, geupeugah lé ureuëng jih, geutanyoe tukang deungoe, iya atau tidak. Karena jiôh antara geutanyoe teurimong berita dengan berita tempat kejadian. Sinoe geucerita thon 2040 kejadian, gaib. Bisa jadi ya, bisa jadi tidak. Barang nyan nyang geupeugah boh manok itamong lam punggong jarom gaib ngon ulée ateueh. Bisa jadi lot, bisa jadi han. Mempercayai barang gaib itu bagi dua. Adakala nyang peugah gaib nyan adalah sesama manusia, adakala nyang peugah gaib nyoe adalah Allah. Di antara ciri khas ureuëng mukmin dalam Quran, "Yu'minuna bil ghaibi." Sudah bicara persoalan iman dengan gaib, sama dengan sudah bicara persoalan agama, bukan lagi persoalan menyangkut dengan duniawi. Hana roh lé masalah i luwa nanggroe karu geutanyoe tukang deungoe, 20 thon teuk akan jeuet jalan nyoe kira-kira memang jeuet jalan lagée aspal gleh mandum, kemudian barang nyang geupeugah, kemudian saboh saát teuk jalan geutanyoe mandum-mandum jeuet keu tol, itu boleh-boleh. Sama dengan itu perkara nyan ka glah, kon nyan nyang neupeugah. Kenapa kon nyan nyang neupeugah? Karena dalam ciri-ciri yu'minuna bil ghaibi, adalah bicara di dalam ayat, yaitu adalah ureuëng manusia nyang jeuet keu ureuëng muttaqin nyang na peuneubok donya, yu'minuna, yu'minu, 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 sama dengan ini sudah bicara persoalan agama. Kalau demikian sudah bicara persoalan agama, hana lé mungkin, hana lé jiôh, hana lé jeuet nyoe jeuet nyan. Kenapa? Karena yang cerita dan bicara persoalan agama yang sifatnya gaib, adakala ceritanya akan terjadi neupeugah lé Tuhan bak ujong zaman, Tuhan neupeugah cerita peristiwa lahé Nabi Muhammad. Padahai Allah Taala neupeugah antara memang cerita kalam kadim dengan peristiwa Nabi Muhammad, jiôh that nangko. Peristiwa nyang neupeugah lé Allah Taala watée treun Al-Quran nyang bahwa bak ujong zaman meunoe-meunoe antara peristiwa Quran neuteurimong lé Rasulullah bak watée treun Quran ngon peristiwa jak ujong jih 100 thon teuk barô troh nangko. Umpama neupeugah lé Rasulullah bak ujong zaman meunoe, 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 meunoe. Nabi nyang peugah, watée neupeugah Nabi troh 10 thon teuk, 100 thon teuk nangko. Teutapi namun treb that barô troh, adakala poh that iteurimong lé akai teuh, adakala beurita nyang paleng jarak ngon nanggroe geutanyoe, nyoe adalah wajéb patéh. Hana nyang kira-kira jih, ék mungken, ék mungken, ék mungken. Kenapa? Karena penyampaiannya, beritanya, isi peue atra nyang neupeugah nyan adalah minallah. Adakala langsung Quran nyang bicara, adakala nyang bicara itu Rasul. Karena meunyoe bicara langsung Quran, karena nyang bicara adalah Allah. Adakala nyang bicara Rasulullah, nyang bicara itu wahyu minallah. Kalau demikian, isi tutoe Nabi nyang sang-sang jiôh ngon ulée teuh meusigeutue hanjeuet na sang-sang jiôh. Isi Al-Quran sang-sang hana mungken ngon akai teuh, mubé keuteut hanjeuet meuguréh ngon akai teuh hana mungken. Semuanya patéh lagée berita. Di antaranya, Rajab, salah satu daripada buleuen nyang berita agak aneh dalam buleuen Rajab. Peristiwa Isra Mi'raj itu satu pekerjaan nyang aneh, Teungku. Aneh di dalam pemikiran manusia, karena kejadian Isra Mi'raj itu barang di luar jiôh, han jiteurimong lé akai manusia. Jarak pemikiran manusia deungon nyoe dan kon. Adakala nyang pertama sekali tentang hai caranya Isra Mi'raj, adakala hai teurimong lé akai teuh kira-kira jih hal-hal nyang terjadi dalam Isra Mi'raj. Dua, terjadinya Isra Mi'raj agak aneh meunyoe meunan riwayat terjadi aneh ngon akai teuh, hanjeuet aneh. Hal-hal nyang terjadi dalam Isra Mi'raj agak aneh ngon akai teuh, hanjeuet aneh. Tinggai peue cit, neupeugah Isra Mi'raj lé Allah Taala na wajéb patéh na, kiban jak, kiban wajéb patéh. Peue atra peristiwa dalam Isra Mi'raj wajéb patéh, jiôh hana jiôh, hana gak cocok ngon akai keubah. Pakon? Karena adalah kalam Allah dan kalam Rasul itu adalah kalam nyang kadim. Mubé keuteut hana kemungkinan-kemungkinan, tetapi kalam tahkok. Lalu kalam kadim, tutoe Allah Taala. Demikian pula barang nyang jitutoe lé manusia. Barang nyang jitutoe lé manusia, karena nyang peugah nyan manusia nyan adalah manusia yang terbatas dalam semua aspek. Umurnya terbatas, lalu keahliannya terbatas, ilmu yang dimiliki juga terbatas. Maka hasil penyampaian manusia itu tidak tertutup kemungkinan juga terbatas. Tetapi isi Al-Quran, demikian pula kalam Tuhan. Adakala memang wahyu nyang ka dipeutreun lé Allah Taala jeuet keu hadis Nabi, ini adalah berita yang lahir, berita yang teubiet tutoe nyang peugah bak saboh zat nyang hana batah. Apabila saboh zat nyang hana batah sama dengan dia kebenarannya tidak batas. Kiban kebenaran hana batah, neupeugah lé Allah Taala tutoe tersebut, berlaku tutoe nyan daripada phon neupeugah lé Tuhan keu geutanyoe sebagai hamba neuh, sampai ngon uroe akhirat hana tialok teutakot kon meunan. Mulai phon neupeugét lé Allah Taala tanyan neupeutreun huköm, kon mulai phon neumeututoe Tuhan aku. Mulai phon neupeutreun huköm lé Tuhan keu geutanyoe meunan, sampai ngon kiamat hana ubah lé. Artinya, han ék jipeutalo atoran nyang neupeugah lé Tuhan lé laju dan majunya donya. Laju donya, maju donya, han ék jipeutalo peue atra nyang ka neupeugah lé Tuhan. Tetapi nyang sebenarnya, laju dan majunya donya jipeubeunar tutoe Tuhan. Teungku dan jamaah yang terhormat. Deungon alam paleng maju, apakah jiôh nyang ka neupeugah lé Tuhan? Atau deungon alam maju pakon dekat peue atra nyang neupeugah lé Tuhan, barô jih akai teuh jiôh? Umpama, Allah Taala Quran bicara, peue atra nyang na bak gata, hai manusia itu, teutap bandua gata na ureuëng jaga. Kiraman katibin, na malaikat reuneun dan malaikat reuwie nyang nama kiraman katibin, peue atra peugét, neutuléh ma yaf'alun. Nyoe Allah Taala neumeututoe deungon bahasa dalam Al-Quran lagée nyan. Tateukeudi ét phon neupeutreun Quran lé Allah Taala ka neupeugah, manusia ho nyang tajak geutuléh lé dua droe malaikat. Gharib ngon akai nyan. Jiôh. Ék neutuléh mandum, ék mandum sidroe han tinggai, ék mandum geuteupeue nangku. Padahai adalah malaikat sebagai adalah pencatat hanya dua, kiraman katibin. Sidroe rot uneun, sidroe wie, tuléh gét, tuléh hana gét. Ék teucatat. Seakan-akan karena ka neupeugah lé Tuhan ka geupatéh, tapi akai golom gét teurimong, Teungku. Lalu dengan laju dan majunya dunia, apakah meutamah jiôh nyang neupeugah lé Tuhan meunan atau meutamah dekat? Tergantung ureuëng jih, Teungku. Meunyoe ureuëng jih ureuëng meuiman, pakén aju donya, pakén dekat nyang neupeugah lé Tuhan. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng tipis iman, peue lom nyang kon ureuëng meuiman, pakén maju, pakén jiôh atra Tuhan peugah. Teungku dan jamaah yang terhormat, nyoe kheueh nyang kira-kira kunci pokok. Apakah dengan majunya nanggroe nyoe meutamah jiôh atra Tuhan peugah? Tanda geutanyoe golom gleh iman. Atau meutamah dekat nyang neupeugah lé Tuhan, tanda geutanyoe adalah ka gleh iman. Dengan alam nyang maju, lahirlah alam maju nyang biasa taeu, Teungku. Ipeugét CCTV, Teungku, alat perekam. Baik bak teumpat perkantoran, baik bak teumpat memang barang nyang terhormat, baik teumpat nyang peureulée jaga, baik bak jalan umum nyoe nanggroe nyang ka maju, Teungku. Hana nyang hana, teumasok ban nyoe barô troh u Aceh, Teungku. Barô kon kira-kira payah dong polisi lalu lintas bak lampu mirah, Teungku, supaya bék jiterobos lé ureuëng. Inoe hana payah dong lé, Teungku. Ipakée mantong alat perekam, taplueng ubé taplueng, tapi bék teurekam, Teungku. Ho plueng, nyang plueng keudeh irekam, nyang plueng keudeh irekam. Padit boh teuma, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, karena rekaman nyoe ipeugét lé manusia. Meunyoe nyoe ipeugét umpama di Lhokseumawe, di Lhokseumawe mantong rekaman. Rekaman nyoe hai pajoh awak plueng nyang na bak kira-kira lampu mirah nyang na i Bireuen. Ipeugét di Bireuen, lampu di Bireuen mantong nyang iteurobos teurekam, hana keunong lampu mirah nyang ilalui di Langsa, Teungku. Pakon? Karena nyang peugét adalah ureuëng terbatas. Lalu malaikat kiraman katibin na aneh neupeugét lé Allah Taala alat rekaman neujok bak dua droe malaikat, gata kiram tamat saboh, gata sidroe teuk tamat saboh teuk. Pat dong-dong nyang sangkut, hinoe kadong, bék kajak saho pih. Lalu keumana pun adalah rekaman nyang peugét lé zat nyang hana bataih, maka ipajoh hana bataih ban saboh donya ék teurekam. Hideh Medan nyang iplueng geurekam lé atra malaikat kiraman katibin, hinoe lheueh nibong teukeureuja, hinoe geurekam lé atra nyan. Na payah geuplueng-plueng panyang geujak sigoe saho? Hana payah plueng. Meutamah jiôh atra geupeugah di Tuhan jameun peue meutamah toe ngon akai teuh, sipo akai teuh. Meunyoe akai ureuëng mukmin, rupanya ho nyoe, ho nyoe, ho nyoe lagoe, Teungku. Barô jih jiôh, barô jih kon, barô jih agak jak payah. Nah, balek, peristiwa Isra Mi'raj adalah merupakan hal yang memang aneh. Peristiwa Allah Taala neupeugah bak Muhammad, peristiwa nyan agak aneh lam akai teuh. Nabi dan neujak neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, nyan Abu Lahab preh keue, keuminah bacut. Muhammad, nyan Abu Lahab ka lheueh kueh mon, keumudian ka itôb leuheun, meunyoe tajak Muhammad, beuingat bék rhot," Teungku. Pakon di Allah Taala neupeugah atra nyan bak Rasul neudeungoe, tanyoe nyang jak i sampéng hana deuh, Teungku? Berarti lôn sang mudah saja peuman, Teungku. Karena di geutanyoe jinoe ureuëng nyan nyang udeb rekaman sajan geuh deuh geudeungoe peue atra nyang gob peugah, rekaman HP udeb, geutanyoe nyang hana, hana deuh. Geutanyoe nyang hana udeb HP hana deuh, Teungku. Teutapi ureuëng nyang na rekaman sajan jih, maka peue atra nyang pasti deungoe, geudeungoe, geudeungoe, Teungku. Nyan kira-kira jih soe teuma nyang neukeubah rekaman lé Tuhan. Pat-pat nyang neukeubah lé Tuhan lam jasad Rasulullah, neukeubah lé Allah Taala untuk menerima wahyu. Lam tuboh geutanyoe hana neukeubah. Maka lam kantong ureuëng nyang na HP nyan ipajoh, maka lam kantong ureuëng nyan itamong beurita nyang udeb, lam kantong geutanyoe hana itamong beurita. Pakon? Karena geutanyoe hana alat penerima, Teungku. Makin juga ya nyang bahwa meunyoe bak Rasulullah meunan, anté troh bak tingkat para wali, peutrön jinoe, Teungku. Ék geuteupeue lé wali Allah nyan atra nyan peue atra singoh, Teungku. Meunyoe ka geuteupeue ka sah nyan ngon Tuhan. Meunyoe neuteupeue keudroe neuh hana mungkin. Meunyoe geupeuteupeue blah déh nyan mungkin, Teungku. Karena peuteupeue. Meunyoe nan peristiwa Isra Mi'raj, neujak Nabi pun neupeujak Tuhan, Teungku. Coba takalon bahasa Al-Quran, Teungku. Subhanalladzi asra. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Peristiwa Isra Mi'raj kon galak-galak Rasul, Teungku. Kon na pikiran bah lôn ci jak sigoe, hana, Teungku. Tetapi Isra Mi'raj itu asra, asra dijalankan. Kiban dijalankan, Teungku? Geutanyoe pimpinan desa kon ureuëng nyang mampu that, umpama. Teubatas udeb, paleng-paleng meunyoe ék jak, ét ibu kabupaten bulan sa, meunyoe ék jak keudeh, ét Lhokseumawe paléng jak. Meunyoe watèe banyak han ék jak. Meunyoe neuk geuundang lé Pak Presiden geukirém biaya jak Teungku, na meuri jiôh dan na meuri hana péng Teungku. Ngon peue neujak trok keudeh ka, kirém péng di presiden baroesa ngon jak Teungku. Peue teuma kirém PP, péng jak, péng woe, biaya saku keudeh Teungku. Hana kupatéh, hana patéh meunyoe lôn jak keudroe, meunyoe geukirém péng peue pasai hana patéh. Nyan ureuëng kirém Teungku, peue lom Allah kirém Teungku. Maka karena nyan gaéb dengan tidak gaéb, jangan percaya nyang bahwa sang-sang nyoe sang-sang kon, pareksa lé, soe peugah. Neupeugah lé Tuhan, "Asra bi abdihi," lôn Muhammad lôn ba bak malam nyan. Meunyoe geutanyoe mé Teungku, padit uroe ék tamé barô troh, pareksa lé ngon peue tamé. Meunyoe Allah Taala mé padit uroe troh dan ngon peue neumé Teungku. Meunyoe geutanyoe tamé hinoe keudeh Jakarta jak ngon moto, 3 uroe 4 malam atawa 4 uroe 3 malam Teungku. Pakon? Karena nyang tamé atra nyoe Teungku. Tapi meunyoe Allah Subhanahu Wa Taala mé padit pajoh watèe. Yoh gohlom tapeugét ukoran padit na jiôh watèe Allah mé Teungku. Padit na trép watèe jimé lé ureuëng, supaya nyak toe ngon akai, ureuëng nyang mé nyoe na ureuëng meuikat ngon watèe. Meuikat ngon watèe gobnyan, beungoh na di rumoh cot uroe ka u keudè Teungku. Cot uroe i keudè teuseupôt ka keudeh-keudeh u neuheun. Berarti bak ureuëng nyan na watèe Teungku. Meunyoe nyang mé ureuëng nyang na watèe, antea geumé pih harôh ipajoh watèe Teungku. Tapi Allah Taala na watèe bak Tuhan Teungku, na zameun. Nyoe inoe hat padit ka umu Tuhan, hana. Lalu keumudian jinoe pat neupiôh Tuhan, hana. Meungingat Allah Taala zat nyang hana zameun, maka keureuja Tuhan hana jipajoh zameun Teungku. Pat nyang ka geuhon tan Teungku. Hana mungken, poh 12 malam neujak Isra Mi'raj, singoh beungoh ka u Makkah lom. Meu Madinah han troh tajak woe meunyoe hana jiôh, peue lom nyang u langèt keutujôh deh. Maka bak watèe nyan kheueh karena manusia menggunakan adalah IQ. Menggunakan daya akal manusia, sebelum Isra Mi'raj rab persen terbanyak manusia sudah mukmin. Tapi goh habéh mandum Teungku. Antea lheueh neutreun Rasulullah Isra Mi'raj singoh beungoh neupeugah Allah Taala, "Usriya bi." Neumé lôn lé Tuhan beuklam dari Masjid Haram, Masjid Aqsa, lheueh nyan neupeuék bak rah-rah, lheueh nyan, lheueh nyan, lheueh nyan. Geutanyong lé ureuëng tanyong nyang hana sampoereuna seumiké dan kana iman. Ngon peue tajak Muhammad, neumé lé Tuhan, ék troh tawoe. Ék taduek hana bintéh geuburak, ék han rhot, ék teuleupie tuboh teuh. Alam angkasa kan bèk lagèe nyan, astronot mantong payah pakèk bajèe laén. Peue lom gata nyang beuladri astronot jak Teungku. Maka karena seumiké bil akli, sepertiga daripada jumlah ureuëng mukmin murtad kembali, naudzubillah. Meunyoe nan Muhammad barokon ka rhot até kamoe keu gata. Entah tapeugah treun Isra Mi'raj ka meuri ka kon gata. Nyoe hana patéh di Teungku. Seperlhèe dari jumlah ureuëng nyang ka meuiman, maksiet balek woe bak kufé, han patéh. Meunyoe barô jih dub nan, antea troh jinoe pakri juga patéh, kon satu aneh Teungku. Antea neupeugah lé Allah Taala hai patéh lé akai teuh, sama dengan kon uroe nyoe troh atra nyan Teungku. Jameun kon hai patéh Teungku. Soe nyang hana patéh nyan? Ipike Nabi Muhammad neujak keudroe. Meunyoe neujak keudroe, kiban neujak. Watèe han sép. Pat neuduek, meunyoe ateueh gurông kuda, meuteuh pesawat biasa, han jeuet ipo bak astronot, hai treun lé udara ateueh Teungku. Tetapi gata tapeugah bebas Allah Taala terbang gata keudeh. Inilah yu'minuna bil ghaibi, nyang tapike pasal soe mé Tuhan? Tuhan mé, blah deh nyan mungken. Karena bak Allah hana watèe. Tuhan kon zat nyang na zameun, keureuja Tuhan han jeuet meuikat ngon zameun. Geutanyoe makhluk nyang meuzameun, keureuja geutanyoe harôh meuikat ngon zameun. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka ujong-ujong nyoe peue atra, meunyoe lahé tutoe, meunyoe tapeutimang lagèe huköm Islam sabe-sabe, han maju Teungku. Meunyoe tapeutimang lagèe huköm Islam sabe-sabe, han ék cocok lé kareuna ka tinggai ngon zameun Teungku. Tutoe nyoe Teungku, tutoe nyoe. Rasa lôn bèk takheun kasa, tutoe hana adab ngon Tuhan. Meuhan cit tutoe teutakot, naudzubillah, jeuet keu kafé Teungku. Meunyoe pih teubiet tutoe nyoe lam babah ureuëng nyang kon Islam, memang layak. Tapi lam tutoe babah ureuëng Islam, bèk iteubiet, hana cocok lé keupeunaan agama deungon peurkembangan zameun. Pakon hana cocok lé? Karena, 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 Teungku. Toh contoh, Teungku. Salah satu daripada atoran agama nyang neupeugah lé Allah Taala, apabila gata pisah deungon suami teuh, fa'iddatuhunna, neupeugah, gata payah tameuiddah. Adakala meuninggai 4 buleuen 10 uroe, adakala dalam keuadaan hamil deungon lahé hamil, adakala ureuëng nyang na suci lhée goe suci, adakala hana suci, hana ku hamil, hana, sama deungon jih 3 buleuen 10 uroe nangko. Itu neupeugah. Kenapa peugét iddah sampai 4 buleuen 10 uroe nangko? Ureuëng agam meunyoe meuninggai isteri geuh, uroe nyoe meuninggai saat teuk geumeunikah sah. Geutanyoe ureuëng agam watée meuninggai geuneuk meukawen droe ureuëng inong sigoe teuk payah preh meunyoe kon 3 buleuen 10 uroe lhée goe suci. Itulah jra, meunyoe nan aturan Islam hana cocok ngon zameun maju lé. Lahé-lah peumikiran. Jinoe hana payah preh 3 buleuen 10 uroe lé. Pakon? Kareuna tapreh 3 buleuen 10 uroe geuneuk kalon li bara'atir rahmi. Tatakot-takot na keuturonan ureuëng suami awai ngon gobnyan, takot hamil. Bék kira-kira hana teusoe bansa. Aneuëk dalam kandongan nyan puat aneuëk ayah awai, puat aneuëk ayah dudoe, tatakot geumeurumoh ureuëng inong nyoe singoh. Maka geuyue preh duek nan treb. Jinoe hana payah lé ngon nyan nangko. Hék mantong ureuëng inong. Kiban leumah akai, tabloe alat peuriksa mantong. Nyoe han ék jak bak dokto spesialis kandongan nangko. Han ék jak dokto kandongan kareuna niet péng. Bloe saboh alat mantong nyang jép pasoe lam geutiek ureuëng nangko. Bak li pasoe lam geutiek positif negatif ikheun nangko. Oh, positif lagée nyoe ikheun. Oh, negatif. Meunyoe negatif pakri-pakri sama dengan jih. Peugét meunan. Meunyoe kon positif, han jeuet peugét meunoe nangko. Inilah alam nangko. Apabila lagée nyoe beuntuk alam, sama dengan peue ka takheun hana payah meuiddah lé kareuna cok mantong pasoe lam geutiek. Supaya meunyoe tapeugét alat lam geutiek hana hamil, enteuk mita enteuk barô laén peukawen laju. Bak ujong zameun troh ata nyoe nangko. Troh, troh na troh nangko. Gohlom troh keunan tapi teungoh ié bacut-bacut keunan nangko. Kana 5 thon, kana 7 thon hana geuwoe suami nangko. Kareuna keuadaan nyang ka meumungkinkan payah pasah, geubeudôh geujak pasah bak kantô nangko. Ada lé peugadôh pasah, adakala geuplueng bak kantô, kareuna nyan memang jalur, adakala plueng bak ureuëng biasa lam gampông, lôn teungku hana, jak keunoe lôn pasah. Ada geupasah meuikot-ikot, geupasah ngon linto awai-awai, geuhôi laén linto barô dudoe, jak keunoe kata nyoe lôn peunikah. Hai keupeue peunikah laju ka lheueh pasah, hana payah lé, padum thon ka hana iwoe. 5 ka nangko, bék lé 5 thon, meuimeum Syafi'i, 4 thon, ka jeuet meukawen laju nangko. Nyoe meunyoe troh bak tingkat nyoe kira-kira jih sama dengan hana cocok lé perkembangan alam dengan adalah zameun maju. Bék troh keunan kira-kira meupeuneungeut. Meunyoe troh ureuëng awam nyang peugah, boleh-boleh. Antée iduek bak geutanyoe leubeh hana payah iddah kareuna ka 5 thon hana iwoe suami, sama dengan teubeuh leubeh nyang kana bak tuboh mantong nangko. Teungku dan sidang jamaah nyang teuhoreumat, neupeuwajéb iddah lé Allah Taala neuteupeue bak ujong zameun. Neuteupeue lé Tuhan na alat peugét hamil atawa tidak, neuteupeue nangko. Seakan-akan dak neuteupeue lé Allah Taala nyoe hai meunan. Ék na keujadian, mungken sudah puluhan tahun nyang ka likot nangko. Ploh thon nyang ka likot ka teubiet tutoe nangko. Kenapa bak geutanyoe Syafi'i umpama teukeunong idza walagha? Óh dijilat lé asèe, dijilat lé bui, geuyue rhah tujoh kali, ihdahunna biturab, peugah Nabi. Sigoe nibak tujoh boh ié, ié meumeujampu ngon tanoh. Geuilat lé ureuëng carông jinoe nangko, geuyue boh tanoh jameun kareuna alat nyang paleng ampuh peugadôh keumeun asèe tanoh. Tapi jinoe hana payah lé kareuna alat laén nyang paleng ampuh. Na klorin jinoe nangko, leubeh kreueh peugadôh keumeun nibak tanoh. Jinoe kon meunan teukeunong ngon asèe, geudeukeu najih cok atra nyoe boh sudah cukôp, hana pakèk payah tanoh nangko. Tatanyong bak ureuëng peugah nyan, bak ujong zameun neuteupeue lé Tuhan na ipeugét alat nyan klorin lé ureuëng peugét. Ureuëng-ureuëng peugét Tuhan peugét, pakriban han iteupeue nangko. Nyoe nyang iteubiet tutoe nyoe kira-kira pih juga tutoe meuiktireuh Tuhan hana gét jeuet geuh. Tutoe seakan-akan Tuhan hana neupeugét bak ureuëng jameun kira-kira ujong. Neuteupeue lé Allah Taala. Maka karenanya, meunyoe modern-modern nyoe ka iteubiet tutoe, taanggaplah nyoe ureuëng nyoe bék jeuet keu qudwah umat nangko. Nyoe ureuëng nyoe bék jeuet keu teumpat taseutôt lé geutanyoe lam seumua pihak. Kareuna ureuëng nyoe ureuëng hana akui keubeunaran dan keuesaannya Allah. Nyan adalah kon uroe nyoe teujadi. Puluhan tahun nyang ka likot sudah keuluar bahasa. Nyang keulhèe, kali teubiet jameun kon-kon ngon uroe nyoe nangko. Lam Quran meutuléh, "Lidzakari mislu hadzil unsayain." Meuninggai sidroe ureuëng geutinggai aneuëk, na aneuëk inong, na aneuëk agam. Maklum bak geutanyoe lam gampông disinoe, harta geubeugöt seucara huköm satu banding dua. Meunan Quran. Meunyoe meuteumé péng kira-kira peuninggalan ureuëng syik jih tinggai péng beureuséh 3000, dua keu aneuk agam, 1000 keu aneuk inong. Meunyoe 3 juta, 1 juta keu aneuk inong, 2 juta keu aneuk agam. Berdasarkan lidzakari mislu hadzil unsayain. Tetapi teubiet tutoe Teungku, Quran itu perlu ditinjau kembali Teungku. Hana cocok lé Quran ngon zaman maju Teungku. Meunyoe teubiet tutoe nyoe, peue taboh nan tatinjau balek Quran Teungku. Kalam Allah ditinjau kembali hana cocok ngon zaman Teungku. Meunyoe takheun ureuëng nyan ureuëng mukmin karab brat that babah Teungku. Bagaimana tatinjau balek undang-undang negara boleh, karena nyang peugöt ureuëng terbatas. Han cocok lé keu 2023. Boleh-boleh mantong Teungku. Makanya payah peugöt, payah peugöt, payah peugöt, renovasi balek. Itu jeuet Teungku. Tapi Quran dan renovasi, soe peutrang Quran, soe keuneuk peugöt renovasi nyoe Teungku. Bahasa nyoe kadang-kadang ka zaman ka iteubiet. Lôn tuan ulang kembali, meunyoe iteubiet bak ureuëng awam, layak. Antée iteubiet bak ureuëng nyang carông pakri, sagai-sagai han layak. Iteubiet bak geutanyoe nyang kon ureuëng takheun ureuëng jeuet agama, rab-rab layak. Antée iteubiet bak ureuëng mat agama pakri, peuet goe teuk han layak. Meunyoe nyoe alam ka teujadi troh 10 thon, 15 thon nyang ka u likot, jinoe bak ulôn droe adak ka hana lhée kali nyang kon di idong basot. Karenanya sebagai kesimpulan iman, geutanyoe ureuëng mukmin, Isra Mi'raj. Barang nyang agak gaéb ngon ulée. Tapi ingat, neujak keudroe Nabi peue neumé lé Tuhan. Neumé asra bi abdihi. Lalu tapatéh Allah Taala neumé Nabi Muhammad malam Isra Mi'raj. Nyoe, ék jiôh, pane jiôh Tuhan mé. Leumah bak ujong teuh sigoe teuk Teungku, neumé lé Tuhan malam Isra Mi'raj hana jiôh dak meu'ét bak nyan pih mungken. Teutapi teutroh keudeh pat teuh meurumpok ngon Tuhan, pat teuh geupreh Teungku. Leumah nyoe bak ujong Tuhan Teungku. Hana mungken Allah Taala neumé Muhammad teutroh keudeh hana neupreh bak saboh teumpat. Jadi bak watée nyan ho neujak Nabi Muhammad, neupeugah Tuhan, "Tajak keunoe siat, lôn preh gata hinoe." Meunan leumah, bék leumah Teungku. Bék leumah Teungku. Tatanyong pat neupreh lôn kareuna tateupeue umpama rumoh di meulasah pulen. Itanyoe meulasah pulen, tajak sigoe, tatanyong pat Teungku preh. Neupreh di rumoh peue neupreh keudeh lhôn nibong Teungku. Keupeue tatanyong bak gobnyan, kareuna gobnyan yoh geulok lhôn nibong na rumoh geuh Teungku. Pat rumoh meulasah gunong. Pat rumoh meulasah jéh Teungku. Meunyoe han tatanyong, tapreh keunoe hana teubiet rumoh kareuna hana ngon jak. Tatamong rumoh takot ka leupah keunoe, rugoe tamong. Payah tatanyong, "Pat Teungku preh lôn tuan?" "Bak keudè kupi pulen lôn preh." "Pat jinoe Teungku dong?" "Bak simpang tikongan lôn preh." Payah tatanyong, kareuna yoh gohlom geupreh geutanyoe meupat na rumoh. Tatanyong, meunyoe nan Allah Taala neupreh Nabi Muhammad bak langét keupadit, hinan geupreh. Tatanyong balek, yoh gohlom keunan pat teumpat Tuhan Teungku. Yoh gohlom jak preh Nabi Muhammad Isra Mi'raj, pat droeneuh nyan Teungku. Hana teumpat Teungku. Meunyoe hana teumpat, bék tapike malam Isra Mi'raj, Nabi jak Nabi Muhammad, nyoe hinoe ka lôn preh gata, hana Teungku. Bék leumah nyan Teungku. Meunyoe nyan leumah sama dengan bak watée nyan Allah hinan na teumpat. Cuma beureugon bak teumpat laén, jinoe ka uroe nyoe ka hinan Teungku. Dan hana bicara dalam Quran hinoe Tuhan meurumpok ngon lôn neupeugah lé Allah Taala keunoe tajak. Nyang na dalam Al-Quran, lôn undang gata Muhammad keunoe, keupeue lôn peugét, "Linuriyahu min ayatina." Kon lôn undang gata nyak meurumpok ngon lôn Teungku, tajak keunoe na peue lôn peuleumah Teungku. Neuneuk peuleumah tanda-tanda keubeusaran Allah Taala. Keupeue keunan neuyue jak neuk peuleumah? Hinan neuneuk tayang kiban keubeusaran tanda-tanda keuagongan, tanda-tanda keuseumpurnaan, tanda-tanda memang carông Tuhan neupeuleumah deungon. Itu adalah nyan di antara hikmah. Seucara nyak dekat lom akai teuh. Hana musti tajak bak saboh teumpat antée meurumpok ngon ureuëng nyang tujuan. Hana musti ureuëng nyang meurumpok sapat ureuëng nyang tadeuh taeu sapat ngon na geutanyoe Teungku. Bisa jadi barang nyan deuh taeu, teutapi kon sajan geutanyoe Teungku. Nyoe tateukeudi ka taeu, tapi kon sajan teuh. Tateukeudi Allah Taala meurumpok ngon Rasulullah malam Isra Mi'raj, bék tapike nyang keuhinan Teungku. Ék teuma mungken taeu na meusapat na, tapi gobnyan meugleh, geutanyoe meugleh mungken, that meugleh Teungku. That-that mungken Teungku. Deuh ta-eu tayangan pian-pian pih na kira-kira jih Piala Donya baroesa di Qatar nangko bak TV tanyoe na bibit ayam tipée. Imeu'en dipat nangko. Deuh geukalon buleuen lé ureuëng Ramadhan teuh 2 buleuen, sibuleuen siteungoh teuh ka geujak eu buleuen, urat ot geuék nangko. Geupeugah lé peumeurintah tim-tim kalon tim ru'yah hisab nangko. Meunyoe tanyoe noe niet, tapi meunyoe pusat that le nangko. Ho geujak tim ru'yah hisab bak teumpat nyang ka geuseudiakan pama jih. Lalu watée geudong hinan geu-eu, meunyoe keubeutulan buleuen di ufuk ka na, deuh buleuen, leumah buleuen, subut buleuen, enteuk watée geuwoe geupeugét peungumuman di binéh, memang atoran, geuék saksi, geubri peungumuman lé peumeurintah singoh puasa atawa singoh uroe raya. Teutapi hinan geudong lé ureuëng eu buleuen, buleuen bak sot jih ideh nangko. Pat buleuen, ideh bak droe nangko. Man pakon bak buleuen bak droe jih ideh na ka teumpat, ka na yoh gohlom jak eu pih na teumpat di buleuen. Bék tapike jak ék u laôt, jak eu buleuen, buleuen-buleuen sajan ureuëng eu hinan laôt nangko. Meunyoe lagée nyoe akai, hai padreh lé akai teuh. Andai kata memang lagée nyan, nyoe nan Allah Taala deungon Rasulullah meurumpok, meurumpok, pat meurumpok. Bék tatanyong pat meurumpok, yoh gohlom meurumpok, pat Tuhan nangko. Yoh gohlom meurumpok hana teumpat. Hai yoh gohlom meurumpok na, na, tapi hana teumpat nangko, tapi na teumpat. Nyoe pih hanjeuet nangko. Kenapa juga hanjeuet na teumpat? Karena memang tapike yoh gohlom meurumpok na teumpat, cuma hana teumpat lé nyoe nangko. Nyan pih hanjeuet. Pakon? Karena na teumpat di miyueb di ateueh, ék neupeugét donya lé Tuhan. Yoh gohlom neupeugét sapeue sidroe Tuhan, pat teumpat nangko. I miyueb Tuhan di ateueh. I langét di bumoe nangko. I luwa i dalam. Oh, bak watée nyan hana teumpat. Tuhan na, na. Pakon ureuëng nyoe ka meuteumpat nangko. Ini juga hal-hal nyang gaéb. Nyang meunan, yu'minuna bil ghaibi. Ka neupeugah lé Tuhan meunan, patéh ju geuh nyan, bék tatanyong pat geupreh kiban meurumpok peue teuma. Bék pike nyan nangko. Pakon zat nyang hana potongan bék tatanyong kiban. Zat nyang hana teumpat bék tatanyong pat. Zat nyang hana zameun bék tatanyong pajan nangko. Meunyoe meunan, Isra Mi'raj itu ada. Dua. Gaéb lom ngon ulée teuh nangko. Hana mungken Isra Mi'raj Rasulullah ngon tuboh. Paléng-paléng meunyoe Isra Mi'raj ngon lumpoe nangko. Nabi teutap bak sot di Makkah. Ini juga meupeunyakét nangko. Meunyoe peugah Isra Mi'raj Nabi ngon roh hana jasad. Meupeunyakét cit nangko. Cuma pakon akal leumah, pakon lahé pikeran nyoe, pakon na peunyampaian nyoe Nabi Isra Mi'raj kon ngon jasad nangko. Tapi Nabi Isra Mi'raj ngon roh berdasarkan tutoe Sayyidah Aisyah nangko. Sayyidah Aisyah adalah Ummul Mukminin nangko. Adalah keluarga, adalah daripada Rasulullah Sayyidah Aisyah nangko. Geutanyong, kiban Isra Mi'raj Rasulullah ya Aisyah? Neupeugah lé Aisyah, geuhikayah lé ureuëng hikayah, "Ma fuqidtu jasada Rasulillah wa innama usriya bi." Meunyoe kan tanyong lôn peugah, hantom peureunah jiôh Nabi ngon lôn. Malam Isra Mi'raj hana jiôh Nabi ngon lôn. Ibinéh lôn sabe neuéh nangko. Mana Isra Mi'raj na, ngon peue Isra Mi'raj ngon roh nangko. Ék hana rhot até di Sayyidah Aisyah peugah nangko. Po rumoh peugah nangko. Jadi meunyoe po rumoh peugah pih hana patéh nyoe bit Nabi Isra Mi'raj ngon lumpoe nangko. Man soe peugah? Aisyah. Meunyoe gobnyan peugah hana patéh, ureuëng laén peugah sigoe teuh hana patéh nangko. Rab-rab nyoe nangko. Entah rab-rab nyoe bék pakai akai ngon akai nangko. Cuba takali bahasa Al-Quran. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Pat beurangkat Isra Mi'raj? Di Masjidil Haram, beungkoh di Makkah, ho beurangkat phon Masjid Aqsa. Masjid Haram, Masjid Aqsa, Makkah. Masjidil Haram, Makkah. Masjid Aqsa, iho ka Palestina nangko, Baitul Maqdis nangko. Maka neupeugah lé Sayyidah Aisyah hantom jiôh Nabi ngon droeneuh nyan pakri. Peuriksa sikeuteuek, pajan Rasulullah ngon Aisyah sikeuluwarga, pajan nangko. Mantong Nabi Makkah pun teuh Nabi troh Madinah nangko. Bak watée meulayeue Isra Mi'raj pih Rasulullah nyan gohlom jeuet keu memang gohlom keuluhami deungon Aisyah, geuyue antat bu mantong lé Saidina Abu Bakar nangko. Mantong teumalée-malée droeneuh nyoe Saidina. Meunyoe nan Aisyah deungon Rasulullah meusapat di troh Madinah nangko. Isra Mi'raj di Makkah, meupeugah hantom jiôh pun jiôh, meupeurumoh gohlom jeuet nangko. Meusoe jeuet sulét Aisyah, kon Aisyah sulét, ureuëng peugah Aisyah nyan na peugah haba nyan, nyan sulét nangko. Inilah geukheun hadis maudhu' nangko. Maka karena nyan bék terpengaruh dengan keadaan-keadaan nyang lagée nyoe nangko. Pakon? Karena menggunakan akal meunyoe kon dengan dasar hukum, karena hai patéh lé akai teuh, karena nyan barang gaéb, yu'minuna bil ghaibi, jeuet nyoe jeuet kon, tetapi payah peuriksa soe peugah. Meunyoe nyang peugah nyan adalah manusia, jeuet nyoe, jeuet kon. Meunyoe basa ureuëng beuet, mahtamala sidqa li dzatihi jara. Jeuet nyoe, jeuet kon. Tapi meunyoe peugah nyan Allah Taala, hana jeuet nyoe, jeuet kon. Meunyoe ka neupeugah na, na. Meunyoe neupeugah hana, hana laju. Karena nyang peugah nyan adalah droe Allah Taala. Teungku dan jamaah yang terhormat. Seiring dengan Isra Mi'raj lagée nyan, maka wajéb pula tapeucaya Rasulullah meurumpok dengan Allah Taala dan bék na leumah lam pikeran, hinan Tuhan. Lagée nyan Tuhan. Meunan beuntuk Tuhan. Hana mungkin. Tetapi adalah Allah Taala adalah saboh zat nyang hana potongan. Saboh zat nyang hana zameun. Saboh zat nyang hana teumpat. Meurumpok ngon Rasulullah na. Lalu kemudian, peue poh meurumpok nyan hana meuikat ngon zameun. Peue cit adalah neumé keunan neuneuk tayang peue atra min ayatina, kiban ureuëng nyang hana seumayang uroe akhirat, kiban ureuëng nyang pajoh riba uroe akhirat, kiban ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik uroe akhirat. Inilah min ayatina, Teungku. Teungku dan jamaah yang terhormat, lagée nyoe bacut beulisek dalam hai nyoe, mudah-mudahan iman geutanyoe hana goyah, Teungku. Nah, lagée nyoe Teungku, azan di uteuk, Teungku. Tasimpol, Isra Mi'raj na. Pandangan sepintas Isra Mi'raj barang nyang agak gaéb dengan akal. Gaéb dengan akal rab-rab hai teurimong, sigoe gaéb. Gaéb dengan akai hana taeu tanyoe peristiwa nyan. Sampai akhé hana, cuma geuteupeue lé ureuëng Makkah mantong, tanyoe hana teumeu. Gaéb nyang keulhée kira-kira jih, jinoe barô tadeungoe riwayat Isra Mi'raj umpama geutanyoe nyang ban-ban rayeuk, tapi atra nyan sudah 1400 thon nyang ka u likot. Namun jarak ngon akai geutanyoe manusia nyang Isra Mi'raj na dan hikmah Isra Mi'raj linuriyahu min ayatina, neumeupeuleumah tanda-tanda keubeusaran. Nyang keudua, bék deungon Isra Mi'raj teupaham Tuhan hinan bak watée nyan siat. Dan bak watée Isra Mi'raj bék teupaham nyang bahwa Allah Taala kira-kira meunoe model bak watée nyan. Semuanya hana. Apabila lagée nyoe meuteumé keusimpulan, peucayalah Isra Mi'raj na dan Tuhan hana teumpat bak watée nyan i langét. Pakon? Karena Allah Taala yoh gohlom keunan zat nyang hana teumpat. Kapan pun dia tidak ada tempat, kon hana teuteupat. Beda hana teuteupat, na teumpat. Nyoe kon hana teuteupat, hana teumpat. Apabila lagée nyoe keusimpulan, maka adalah geutanyoe yakini Isra Mi'raj na dan peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala kepada Rasulullah min ayatina, tinggai teuk jeuet keu syariat bagi geutanyoe takeureujakan. Mudah-mudahan patéh na Isra Mi'raj dan lagée nyan hana, itu jeuet keu iman, amal lagée hasil Isra Mi'raj itu jeuet keu Islam. Dua boh hal nyoe kheueh nyang hitem pisah ngon geutanyoe, antée ka jeuet keu geutanyoe sibagai manusia nyang ka taklif. Demikian, terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa zulli wa'simna minal bala'i wal waba wa min syururil a'da'i wasyayatin wan nafsil ammarati bisu'i ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.